Үтө күнен сайдам саналак саха жана эхеги бужакускай берини көрөгөт. Сахабыт серигер сүрбө үз ырак сытар району уотунан сылаханан хачыяр тәлиттенен Якутск энерго ихинан бар саха энерго болар. Бу тәлитте былырын 2-нче сүрбө бир сылаакка сүрбө хыллагы юбилейин үрүлэхтик белетебиде. Бүгүнгү бириге биһиги бу тәлиттеге бар музейге жыкпыт, онна бели 2 памятниги көрөкпүт. Бигинин бирге болун. Тарихтаға кереге бейгені маңны күрдің локомобиль күйтер. Бұл локомобиль бәйті ұлы сентрегенің историялақ, солталақ әбет. Ол тұғынан бейеқа сегелі. Бұл локомобиль реставрацияға бәйті күттіспіт. Саха энерго бәйсі разрядтақ сілесері Михаил Парников көрсияға. Дараба. Дараба. Ахачы бағастыға сәнірі бұл локомобиль тұғынан? Бұл локомобиль 2014 сылақы ұлылығыда. Бұл нәрәйіні өлігеттірі. Бұл бұттыра бұқақ мұстен әрге. Аңарынан Сергей Камилен хатарын ану қостан тағарандар ол кәмге генеральный директорның лихи жүріп Сергей Иннокенчиш Губскаге білдер біттірі. Ану ол кейіне оллағаны атты зимнегінен көңі қолынан маңына тиян ағалар. Оның тиян ағалан бейқа реставрациялаты берер бұл мұны. Мұны реставрациялы біттір ұттан состояниеті алуын мөлті қаты. Барта жәбін запчастыры тип бәттір өте, орал запчастыры тұспа хаделлар өте, ану бартын бәйбіт. Көліхелер әйін тип бәттір өте, бұл бәйбіт көліхен ұртына ұппыт, бұл ұлақан көліхеті мәет тұспа хадел өте. Өте әйін бартын бәйбіт үйбіппейт, онында бұл турбалара әйін барта хуақтар өте, интернеттен қағамыт, термиер намандық майгынғыр локомобилі боламыт. Бәйбіт онында майгыннатын алып ұппыт, краскала ұппыт, краста ұппыт. Чоғына бұл қасылық локомобилі, тоқ локомобилі характеристикатын көрдік көп сәтаққа? Тоқ, қаған кәлі біті білді бәд, бұйқаф мұзға. Тоғар онында бұйқаф мұзға тиян қалбыт. Құрдіктаңыз. Ол ғас қалан деп, сергайдан ол бұланыр ұйттақтыр дей. Онында бастан тоққа бияқа производство центрға музей мал энергетика тұр бұта. Онтан бұл маңына қалбыттыра. Бұл бәлейхі болан көрдікте? Бастықы ғақа әрият көрбітті локомобиль бұғыл ақы алиын. Пірмерінен құрсын. Де оны көхі қамталақ еген локомобиль бұғыл ағы? Онтан көрекі тоқ кәтені ең көрдікке төпті бәр локомобиль. Ағы сеген лошадиной силы. Тоқ ұны көрдік. Оның бәйбіт ұна реставрациялан анос еңнегер сұлы саңыл бұлпыз. Тәртігі ұрыққа локомобилдерге бардығар білі Севескі сөйі сағанда нар сұлы оңыралдыра бейді, оның бәйбіт ұна сұлы сейді бекітінді. Оның еңнегер бар. Әжі реставрация ол түхі бұл қалан түхі оңырдығы түйет шоғы? Оттан үкі ең өйт күрдік болары болы. Саз сағыла ұпыт, растан. Тамандык майгыны локомобилдер ала хоктар эте, үксе кралар эте. Дин то примерно интернетке Челябинскеге тора локомобили майгыны тана алып бут. Оно банктар баалар эте ден хайкыр. Та бир памятник бар эте мандык локомобиль турар. Так мантар кыркы хос размеры. Бу размеры ген агары мен агары локомобили бахалат. Антон, жақ әпсі бұлыққа тұн мен бұғы қолан хана тақпына, бұл маңы аханнар бұл маңына чоғу күталылар еген бұғы лақта? Бұл маңы бұл аңыр еңнер ұғалар, оның ұматалылар. Ол ұматан ол үті ұлыққан күлігінер кетер. Олар кетен бұл маңына бұл генералдық тікті, ол оның түгіта бұғат берер, оның бұғылауы Бұра тұқ болу. Размерінен бастығы локомобиль тағар, үкірі үлі ұлыған көрдік болар. Үкі аңар үйін түрдік болар. Ачуыны хин хатыру таңғы да болуын хеп. Точны тұқты документация оқ. Хин архив үйін қаға тағып бұд, онында тұқ тағына бұдығынан ұлыған информация оқ. Тон бұлын ұлығы ғар дейті көп өтті. Бұ как мүстен пұл ауыстырықта бұл. Бұлын ұлығын аттан бұйғауыт локомобиль болуын хеп пұлда. Онтан білеген бігеге Саха энерго музейгер кәлен тұрабы толаветер документальне салаға маңына ұлы сәлбәң әнтірейгіне история тұғылары болбуд экспонаттар балылар. Ол тұғынан сегілі бігеға Саха энерго прессыны кітары үлелі респеселіге Виктория Контоя Гарсия. Үте күнінен. Үте күнінен, Лиза. Бәрі, сағылыққа. Бігеге бұ Саха энерго тәрілті музейін 2015 сыллаққа тәрі
Хана Келеджер, он тут так келямду, он устаха кебекива ламди, но ханда музей гинтери бетахки хибен. Бильбепин, но улхамбай, исхон ноксор дохболан халла, он тон хайхпати, он дохпати. Выгера дана Келеджер. Выгера Хана Келеджер, энергетика. Ага, она туран хотулу стар, ага, бейте туспа уратларда хаген. Наха улхан история лах, бо хюрбере халлах сахан ерге болбатах. Олбро олинни Каста терлите манек колбахан тумен бир терлите мор доктора жүрут. Кыра-кыра манек терлителер олейхи жүрттар урутсе. Бұсаға энергияден аттақ терлите хүрбахалауынлаған? Да, барды колбанан. Ага, сөйб ол күрдік северный электрический сети, северо-восточный электрический сети, депутатская электрическая станция, оны элдиканская плэстен терлителер бары колбаханнор манек саха энергияден терлите хүрбахалауында түрттен. Бу картаны көрүнөрү бу калган күйүнөн бу барта бихиги бу алларами бихиги саханырга эпитир зоната. Манна өссө хорох станциялар эби кирен бир биттере сүрбө бир станция. Олор манна учоттамакка жалар өссө. Бу эдде терилиндеги музей. Бу Республика 3 кымыт 2-тен, сүрбе 3 улуз. Аны болана самай ырак, самай кыты, суола хоқ, ихе хоқ, тымны, тыс тымнылақ қотулустары саха энерге отынан күннете оттақ, хылас бол, желя оттақ болаларын тұхығар үлелер. Холобра бу биги кин хирге вот сети менен келерди. Холобра бу жокускай грехиттен менге гадлы вот сети менен чурапчыга дыл барда ди вот. Бу маннан нуксох. Коту хирге. Ага. Тогу жедака сул да хох онно ситим кен туппакын. Ага, ырахтара дебет бебелериктен улхин көрүнү бу кас бир дин хилекке бетигер манна станция, манна станция, манна станция, манна станция барларыгар дизелне станциялактыр. Ага, тоо сүз жүрдүн сетте станциялакпыт. Дизельдей. Ага, сеп. Ону таганан өсө газотурбинный поршневой тоохтар балдар кебейге депутатскайга улахан ТЭЦ такпыт. Аны биле солнечный электростанциялар балдар. Онун объектпит наа элбех. Ага, ол аңардас сүз жүрдүн сетте дизельдей станция. Каз биди бу манник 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 деревнелерге бар. Аны бу тогу бихи бу картаны бардын көрдөрүн турабыты иде. Бу стрелкалар тугу белетилер иде. Аны онно дизельный уматык тертепти. Ол уматыгы уматаммыт отоң оробут. Ага, ол аты бу билген кыңы сол арылына хамы үлебет хамнаспыт үгеннен турар кеме. Ону бу сайын болуна уус олунан агалалар. Бу даже северный морской путь. Кытта онна кытты харэп бары өрүс барыта өлөн өлүөнө бары коту индигирке бары ага өлүөнө өрүсүгин бары онно солларынан тийен перевалочный пунктарга уматык бытын муннябыт оны кыгыңгы солларына онно бартын массынынан тийи үлете барыр наха улхан олох үле. Она то кхин хаме кдзи бу ялох тин вопрос булага диваралар гар бутта ди. Ага. Улага дехене то тохтия кхави. На лахта дим булба кто кдзи тин вопрос. А онук тин вопрос ага. Уото ох олок сок. Музеи түрттенге кттвут кхи буларым бутнан тохта бут котулустар буттан филиалар буттан манык арахнай экспонаттары хумиталаб бут. Он утром был бир, ага, все велюр экспонатом, день был лагна документ, приказ, мумалар, ага, брикестере был алтун и кил танцаланар, ага, манда вообще, ки до станции улете даганы, он это джон долго костер, холобра манда, кими лагал быттарин, кими яхай учугу улете нин биремеле биттарин, эвитер төттүрүдүн холобра алгас браникка ин браниктан келспит ки яхай биреметин биспиттарин. Алтон тюет салди. Кринити, бумани, бартен. Алтон тюет. А,
Хабу бартан тихел орбуттарын көрінгіту, білейін құлырок барта компьютер үйетігер бейіға жікті күрдік дей. Бейін ағыз сон бәрді көрдік. Ага, жібі қамнас ақылады, негенін, ага, бартын чөбадық сұруялылар әбет. Бұрата олады ол хағана маңнық қайынар болмады. Маңнық журналға. Болады хамай тірілікті, хамай сүрін докумоны олар болады. Заработу в праздничный день, а, сепсе, 1 января, улюлявит, дизелиске, ага, в двойном размере, оклад, гендевиттер, ага. Учет сот, бёте, угу. Но никто гражданская Так, сдача закончена. Агон без. Ага, агон без саллах. Пристрой туппуттарын. Бригада рабочих из Узбекистана дейнебет. Ачаларго Улухан Хевескей государства жоно бирге иллэхтэг олар дохпутчи. Онны келеннер бу. Улелерин түміктен уэрэн көтөн тұраллар. На исторический хардыскайыз. Ага. Итинник, сеп. Оны болына бир эме бели экспонаты мен көдіріқтің барабын. Бұ телефон. Телефон концентратор ден боллаға дей. Бұ директор кені, халаячы. Кені кабинеттер тұр бұд, әбет, ұрут. Сақын ергі бол, бақыты ол иненеға кені, иненеға тоқтар болады, северо-восточный. Төт соқтан бейді. Аға, бейдестері дей. Оны жібі маны төліқ. Бірекес бар бұта болуы, түхілің өтчет, манан кәл бұта болуы бұтта. Аны құтылуғы отынан қачи, наға тыын бопрос боларын бұқытан тыңағын бөгіті, құты тұвыз тымны, енегінан етергір күтанық тылы өсеме әтелі бітті болуын сөп бұтта манан. Ағамы құлі әтелі дабары болу, онын бұ халғына әтергі дылы арағына естебіп болуқтақ бұ. Аңардыз бұ кнопкаларын даңын бейден күрді қолысын, ха интергенер рететіне аңа көрімен мұндық күрдік телефоны. Бұл қол бағымдар болу да? Да, оның бұлақ. Оты бірі қасты атын ұлысқа қол бағын тағарарайын болу да? Білі прямой кнопка дейді. Аға, тұнты маңында бұл. Мұны мен қантанары бұл кәлілеген ұмайары әген болу, дежікті оборудование. Арағынай сыла 6-10 сыллардағы ден, 7-6-10 сыллардағы ампердар, изолятордар бұрдық. Қараллан сыппыттарын беге бұл ұлыстардан қомыйды бұд. Қолыр мантыкан ғылттан сылайы қаяны әр болады. Аға, олар ең әр. Оныты бұға мәме бір кәпсір істен дәвет болар беге салалар бұд. Филиалар бұт тұстарынан де. Оты бастан тұрам бейі бұл ұрызгейдірі дейін олған Россия тағымнақ тұққа энергетическі компаниялар төмір олған тәрліктіға кейірі әді жабыд. Сәп, бұл бейі бастықы сирейдер біт. Кендер болына гидроэнергетиканы салайыр жонлар, оны бұл Дальний Востоғу қаятылар. Сетімнәтілер. Оны бейі Дальний Востоғы керер бі бұытынан. Аныттан бұл аға тәрілікті бітті, ие тәрілікті бітті. Бұл әдәбет ұрызгейдірі аға бұт әпті. Яку сенерге ие біт дейбіт. Дейм әдәбет, оны бұл тұқ бейі кәлі бітті. Оныттан үйіз тұққа тағымыңа дейбік кәділі. Оны бұл тұқтар бұт, филиалар бұт. Білден тұр бұл музейге алдан. Құрық бұл стенделер бік боланы бұл исторический болаға дей. Оны құлыра бұл ана бір дизельный станциятын филиалын Халаячыта Борисов Гаврил Гавриш хуах білеген бұл ұртолыққо. Негінен жон білі бұрдық керес күрдік қалықтақ болаға дей. Бардың қостан кепсіпе болақ бұтте қолы бұра. История маны қалықтақ дейін. Қолыра бұл Казаков Александр Калаш білеген дөлелі хеджер. Әдеркен ғұру дөйді ола кәлбіте. Әте болуыңға хеджер.
Дерге она бир бастынгул хеппит болар. Халаячалардан она лок этерге дала хамы эмекин тутар жомтур кирехдер бу чуюле хеппитсеп. Онун ага согуру дойду жана келеннер ини үлелилер олгунан барын келин олуктоо кадрдар такса жаллар билгинсеп олондон беги наха үйрөбөт кебей наха лохан терилте улус боларын быгытынан наха элбек тугу кайыбыт нелеги вот на качы ага ол бу көрөрдү бу бир солнечный батареялар бут онда баалар эбитте солнечный ага станциялар элбек улуска баалар кебейгери болбада улук элбек улу онда така улуска баалар она эти солнечные станциялар дир болох бу манна сихили бу манна көрүп коёпти бу стендаларга ага бу манна холор бу солнечные станциялар того тутуллар иде кинлер эти дизельное топливо варди эти бел моро солна не жепатта оно ошкотан халбах ага оннук ага өрдө болор оно болу бүкөр солнечные станцияны тур тутака сайын күн эти марттан же октябрьга дылы да сентябрьга дылы күн күн туганнакка экономия таксыр кобра ол хин токти хетте ыйын курду бартон кобра ага оно аңардас күн күнгере хаябаккын оборудование көрбек күн кини бана көмөлү хөтчөре болар ага биги да олин бана экономия балачча таккар ага оматык бытын кемчилеген ийине себеп она экологияны карстаган онна туран боллагына бу макет бар ди бу бу мебели объект бит турар ага төрт тегинче 700 киловатт кымталак маннык электростанция котулуска сох. Бу өлөнгө бар. Эп, тогу өлөнгө тутулуна дие таккытна холобра кени промышленнес өттүнен хайдар кенегаски буланырдаг. Затан туран хеленете улаатар, уна оканады ит улаатар. Бу булагына балайда өр тутулубута 2 тыгынча 19 это ду, ага, сылга беге үйрүлактык арыян кирбеп келер беппит. Бу территориядын көрүнүтү кайдак курдук улаханын кайдак булаанын ылыбытын. Бу программа развития малой энергетики Республики Саха-Якутия 2001-2005 жылдары. Субу программадан тептен сагаланан барбыта бу билигин көрөр улахан терилтеги таарылак улайт. Ага. Вот булан. Ага, это Николай Макарович так. Ага, бу мантан же улахан үлеву. Угу. Тух бар кайсканан тух үлеба рыктага сыгыла соруга. Ага, ол но бу документ бар болан улахан үлөн оллан ага үчүгэй үлөхамнас таксыбыта. Ага, бәйте бу научный улахан үлө курдук. Ага, бу мана барда тух бар технической производственной көрдүрү барда соттанылган касеме сылын өңөлөн уматыга оңорон тахары быргына ханна ден. Онун бу документ беги этерге деле музей бир бир үмө бели экспонат. История мантан хагаланды. Онуту бу быйыл буллагана тоо үрбе албытынан 2-нче үрбе бир ылака тоо бутунан бурдук эме сонун саңа тоо келер деп кенеге битин 5 жыл болуп болуп аны кенеге таарыбыз сөп. Ага, онна буллана тух жонун улары яр. Ага, үлен камнахын искохон улары яр. Ол барда историяга кирен якты. Киеллер сага кыйлар бар болалды. Ага, жол гынан баран биги терилтебит туга жоно наа үлөлөргө беринилектер терилтелерге белинилектер. Түрдүнү хыл холоброл северо-восточныйдан сагалан үлөлөбит отой жаннар нахал бактер. А көрүнөр бу биги бу төрбит картскабытын көрүнөр бу улуска бу билген бери жер халаячылар бу. Бары. Бары улус тан мүстөн олорлор март айы мандык муньяк болор ну көрүнөр бу жон санныларга төлөк эппетнес.
Нагрузка гуляется джераболой. Олох, коту сир кохунула традиминаты венце. Ага, коту сир кохунула тра, бо балар уоту глаха качен олор. Дюйнери күністері әпетінің сүген сүген ұтуй бақка, стреске кейрен тақсы. Ама ғой қалды оқ кенер күтік, ханның ұрыға өспеде бейді. Мен болыны сақан әргетеліктеттігер үлілі әбетім ұтыптан тақысыл болды. Манна энергетика академиясына учтала бытым, академиясына учтала бын, омуктым учтала. Без сол сақа государственный университеттер өрінден бетерім барамын, кебәйі ұлуғын тыя осколатығар тиян үлірі бітім. Французскай тыл учтала бын, онына завышта бытым. Онтан тоғын сылырда қамынна жекузға көргі көрген кәдебін. Ол кәдем барын үлі көрдіңі хаджамын, якуз агропром энергетен тілікті барды. Ол үйінен болына қаракай, жоғыз радиомастерской барды, якузкай радиотехнический Ол бұлына білі ұрут сүйәс оқ болады. Білті оқ болады, ұрут телефонизация дағана ағаяқ кеме, соғытовай сүйәс оқ, оны олына рациянан кепсетелдер болы. Оны ұқық құту, ұрақ деребінелерге рациянан ұтчуттары, бұлтчуттары күтті, онын сүйәс бар болы. Онтан олақ сайдан, сүйәс тұпсан, соғытовайдар келелер, кеше қабарты телефон бар болар, олен ол ұқ Он там его когда не видел, он на ту камерхага мне северо-восточные электрические сети гентель тварите. О, он уже ганг термин секретарнан, он уже видит там край багае мас эдгебадиете. Он на директорне баска директор бинен Арбуза Михаил Петрович тенете, главный инженером Сорокин Геннадий Александрович. Он там то он тут слака у руководства ребята, он на генеральный директорнан Арбуза Михаил Петрович кабите, он там главный инженернан Парников Николай Макарович кабите. Онтан онны ол саған өсет, оғын сондаққа марқаға наға жүгей тілті барды, экспедиция. Олған-долған тағыз дәріқтер, хама жүгей де бүдін барытан мас қатын чаранғы бұғығар тұрар, онына сайын ай себекке бұғыды. Нағым сұрадым, қарын тілті аманды рекі бекке барын, хатырманды контролан бүкке де барын деген. Сұрадым. Онтан ол тұғын тұғысылдаққа Николай Макарович Парников турор судынан, ол тілті бігіне болан қалбыта, здание, экспедиция месте эстер, Оно көрінді ебіт, наға жүгей, сайын ай барта қатын, чаран бұғығар таққан тұққа әбекі сыненағын, бүтін тәвекке, тәвекке бәтін ұрдылыр. Онтан түгінші, екі түгінші бес ұлдаққа Николай Макарович турорсутынан екі тілті, ұлған тілті болады, северо-восточныя, онына северный сетиген екі тілтіні қолбанынур сақан әрге тірелдір. Оны қалы бұл сүйбі сылы бұға сақан әрге үлін келді, қотығы районлары тұқтыр, сетеменен. Хатчер, вот сіті менен. Парнеком Николай Макарышқы мен секретарінің өлтіғамды, оңды өлі әбітім. Кене тұққа сақанырға өлі жәністі депутат еті, үлтімен депутаты. Онында мен помощникті әбітім. Сүрді қатбақ бапырғы бар әрті Николай Макарышқы. Жон олығын тұғығар, орта қалуынна. Орта қалуынналар ажақы кәрелерді кенеға приемына. Онында кене приемтырын болағана 5 ағар кәнттен. Приемнур, он улоккой кадири люди был лагде. Чем я дали обитель, это такая алтанар гендевер баратым было. Ось таки не хадун, ирте ты вохтер кетта. Ага, депутат был ларым бэтна. Ну, на хайу лэхэтки, сурдяк учуи салаячин, кинды кетта улай пинян улок кен тутта. Бұл сақа энергия речпортқа бар филиалығар бейге бару хөбілен қатысқа түхір оғыспыт барды жан сәрге оны хүйтер бүйті болады. Бейге оны бұллы бұд, местетін бәді бұл бұд әбет, сүйілі бейге Василий Нифонтович көрсеға өте көйінен. Дұра болырым. Бұл осы историяты да мәннік. Екі тәнке алты лаққа генерал директор Николай Макарыш Пурников заказы табыды соғырудды. Бұл понятиеден тұл сақаларға оғыз системата жақы шуай, олен болына кене оғыз бұл күйістәқ сила, мош, энергетикаден темаға оңыл бұтты. Бәті, оны бағыл бұл бұт, бастан тұқы тұр бұта, перулық энергетикі бұта тұр бұта. Ол кәнеттен бұл үкі ғылағыда манна ғылым бұл месетін болар бұл бұл. Манна шо бәтік тұрар, жон көрі, энергетикке тұрар білеметігер жонлар кәнелер жақан сөбілілер еті. Сувайбалар, юбилейдар, бары кәлінен қарсы қайты өлдер. Да, онына, потому что республика мұндық памятник соқ болады. Онын ажақай қарақ сәбілі әті, білі ынтақ соғатан жонна құрақтар шым күйелер, еталағылар. Онында білі маңын месістен болан үш ой батық тұра,
Символ быта, ага. Это сила, мощь, энергетика. Парником Николай Макарович себя это тохтан, уроки не огосибиркатан, огосторга юремики от туринки воламан уйдем бу. Сахаларга сами еще эти мяты калахте ногу табуттула. Мы конечно детальнее говорим, так когда курдук куптан чем куптан мы голую то диву баттага, баттала, ага интригине. А за кулакан солтрак кучипан кини. Ага. А что у нас будет, если ты не чал, что мы лактан, будет хеги энергетик, тар, будет огос хеги туп, булай, сугурьер. А сугурьер, ага, симбабу тупола таксар. Вот, представляю вашему вниманию музей, который расположен на базе производственного центра на Беринга 42 в городе Якутске. Здесь представлены экспонаты уже отработавшего оборудования с различных РЭС привезенных, с Имиконского РЭС, с Кобяйского, с Анабарского. Вот, в основном все эти экспонаты выработали свой ресурс, достойно отслужили свой срок. Есть более старые экспонаты. Это вот дизель с депутатского был привезен, он 59-го года, да, 7-киловаттный. Ну, собственно, по моим слухам, да, и я точно не знаю, но он в рабочем состоянии. О, даже, до сих пор. Да, что его можно заправить и завести. Ну и как экспонат представлен тоже очень старый, 50-х годов, это трансформатор. Это как раз, который преобразует электроэнергию, да, и передает ее на длинные расстояния. Вот. Тут тоже, получается, можно проследить историю, да, вот как менялось оборудование. Да, да, конечно. Ну, отчасти, да. Ну, возможно, будет еще расширяться. И в планах у нас, значит, в этом году, возможно, да, будет реконструкция этого музея. Здесь будет новая площадка, новое покрытие, совершенно иначе будет расстановка оборудования. Вот, ну, я думаю, увидит город. Сахабыт сирин кыгына томарон тумны, онон энергетика бейха бир бастын солталах. Бүйіңі беретен оны пәккеден бүйбіккет болу. Онтан манан бүйіңі беребіт түміктенер, қас күн айуан бирамар частын, бұды күскай беріні көрігітін умнуман, көрсі қадері.